I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Leg! Skoro si da. O, dobije sve cure, be. Ubijam 100%. Pišu. Okej, ne. Ovo je što neki niški ružni peder malo se zajeba. I ovdje vidimo divljeg Danijela kako bježi u daljinu. Evo, možeš vidjeti Danijela kako trči daleko. Da, s tom tvojom nekom ružnom kamerom, 3 pičke mata. Aha ga momci. Sad ćemo još jednom skočiti. Aha, a ja sad skočim. Maki se skakati. Aj, odjebi. Ovdje! Sad ne moram snimit. Ne! Ko patike. Šta ti snimaš? Bez razloga. To je divlji Danijel, kako? Lijepo. I zoom na curu koju ne poznam. Šta hoćeš? A, okej. Odlazi u daljinu, ne okreće se za nama.